Шынарлыг болгаш айыыл чок оруктар национал төлевилелдиң иштинде боттанып турар. Автооруктарның септелгези болгаш тудуу республикада кидин түлүк. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг автоорук четкилериниң тудуу кол дээрзин чаңгыс эвес удаа айтып турар. Республика болгаш суурлар аразында оруктарның шынарындан тус черлерниң сайзыралы, хөгжүлдези дорт хамааржыры чугаажок. Бо хүннерде республиканың оруктарында улуг тудуг ажылдары үзүктел чок чоруттунуп турар. Каа-Хем суурнуң оруктарының шынарынга болгаш айыыл чок чоруунга хамаарышкан айтырыг чаңгыс эвес чылдарда үргүлчүлээн. Оңгул-чиңгил оруктар чолаачыларга база бо черниң чурттакчыларынга таарымча чок байдалды тургузуп турары билдингир. Каа-хемчилерниң чугаалап турары-биле алырга, оруктар чаагайжыттынган соонда аргыжылга айтырыы таарымчалыг апаар. Я считаю, это хорошо, что дорогу делают. Автобусы ездят, будут все машины, особенно ходовой. Это замечательно. Когда начали жить, тут не было такой дороги, и давно мы ждались, где-то около 10 лет. Вы рады этому событию? Да, конечно. Я заехал недавно, год с копейками живу, и говорю: «Блин, вот бы асфальт положили». Ну и вот, случилось чудо. Каа-Хемде оруктарның тудуу септелгези «Шынарлыг болгаш айыыл чок оруктар» национал төлевилелдиң ачызында боттанып турар. Оруктарның тудуу чаа стандарттарның негелделери ёзугаар чоруттунуп турар дээрзин тудуг организациязының инженери Иван Мордвинков чугаалады. Сейчас на данный момент проводятся работы. Амгы үеде оруктуң бодун асфальты шывыын чадарынга белеткеп тур бис. Хоорун-Ая кудумчузунда ийи автобус доктаар черлер көрдүнген. Ооң узуну 1 хире километр. Основание и устройство асфальтобетонного покрытия. Капиталдыг септелге дөрт кудумчуда чоруттунуп турар. Бо автооруктарның септелге ажылдарын кол кылдыр санаан. Чүге дизе Каа-Хемниң бо кудумчулары-биле эң-не хөй автотранспорт аргыжылгазы чоруп турар. Общая сумма 112 миллионов рублей составляет. Тудугнуң ниити өртээ 112 миллион рубль, ол дээрге Горная, Геофизическая, Аныяк болгаш Безымянная кудумчулары. Бо орукта 17, 30А, 38 маршруттарының аргыжылгазы бар. База ол ышкаш 104 дугаар автобус халып эртер. И 104-й автобусный маршрут. Орукчуларның чугаалап турары-биле дөрт кудумчунуң асфальтызының ниити шывыының узуну 4 километр. Улица Горная у нас 930 метров. Горная кудумчузунда 930, Геофизическаяда 920, Аныяк кудумчузунда километр 500 метр база Безымяннаяда 800 хире метр чер автотранспорт халыыр. Оруктуң калбаа 7 метр, кыдыгларының солагай оң талазында 1 метр калбарар. Каа-Хем суурнуң оруктарының тудуу болгаш септелге ажылдары план ёзугаар бо чылдың октябрьда доостур. Ынчалза-даа тудугну хүлээнип алган организацияның ажылдакчыларының чугаалап турары-биле ук хуусааның мурнунда-ла олар оруктарны ажыглалче киирер сорулгалыг. Наталья Маспык-оол, Инна Клаян, Шолбан Монгуш, Айдана Сенденмаа, «Тыва 24».